Tini hai jorao chini imang tongo. O imangno dunia borok rok success hwnwi maneo. Bono achievement khaini bagwi belai no try khaio, but achievement se khai manya wngwi tongo. Omo hai jora situation rogo belai no demotivate feeling phaio, belai no energy low wngwi thango, sak sakno doubt phaio, ang khaimani de khaimanya. Jora jori kheno quit khaini rok wansukmung rok phaio. But kaisa clear khe sai mano, o dunia o borok mwnwi sokha achaiwi loser tei success hinwi se tongo. Tabuk loser bo wngani muchuk liya, success bo wngwi manya wngwi tongo. Kwnwi kwcharo failure se wngwi tongo, means mistake wngwi tongo. Sak sako question phaio, omo hai jorao. Twmano ang mistake khaiwi tong? Bakhe o mistake no ang sini sinai? Tabuk bono sinimani bagwi omo hai jora rogo chwng twma khaini nang, bono no nailainai. Especially nwng direct selling o wngkha hwnkhe nwng teibo kaham khe nwng bujiwi mannai. Hwnkhe chini thani o je success success wngjak rokno chwng nugwi tongo, borokni o video no kisa naiwi naigra di. It's really simple. I say, look, if I feel myself starting to feel that stress, feeling that pissed offness or upset, You feel like they're worth nothing. Every single girl right here, right now. पर आपको बोलने वाला हूं। हो सकता है उसमें से कुछ बातें सुनने में आपको कड़वी भी लगे, लेकिन एक एक बात सच है। And you don't kill them because you don't believe that thought. It's the thoughts that are stressful that you believe that mess you up. Borokno nugwi bahai feeling wngwi tongkha na? Borok hai khe bo wngani muchungwi tongo. Wngwi manya wngwi tongo. Tani bangwi nugwi tongkha na o video ni o no. Naini le borokno, borokni je body language, borokni je attitude, borokni je kok samani skill, borokni confidence naiwi nai le. Bwswk bo borokni confidence kaham ya de. Borokni tongmung bwswk bo strong energy gwnang. Borok bo hai khe speech rwui tong. Nugwi tong khna. Tabuk sak sakno swngwi nai di. Bo hai khe success wngani muchugwi tongo. But nije sak sakno tak naiwi nai di. Bo hai khe nijeni thani o energy de phaikha. Bo hai khe nijeni thani o confidence de phaikha. Bo hai khe attitude de tongmakha. Naiwi nai di. Answer haino phaiwi thangkha. Twma khaini nangwi tong, haino nugwi thanglaha. Wansugwi nai le. Kaisa no phaio na question. Belai no swrwngani nangkho. Teibo lwngkano swrwngani nangkho. Personal development no teibo khaini nangkho. Nijeni leadership skill no teibo upgrade khaini nangkho. Nije borok bai je team swnamo, team bai communicate khe tongmani bagwi teibo skill swrwngani nangkho. Phai tongya de? Bwskangni borok bai first time malai phuru rogo conversation khaini bagwi teibo nije sak sakno develop khaini nang tongkho. Haini phai paiya de bokhorogo? O question no swngkha hwnkhe. Chwng sai mano se, first impression se last impression. But chwng conversation khaiyani se chwng aswk rwngya wngwi tongo. Hwnkhe bahai khe phaisinai? Tak to clear khe nwng saiman tongo. Tak khe twma khaini jora wngwi tong. Swrwngmani jora wngwi tongo. Nije sak sakno teibo upgrade khaini jora wngwi tongo. Tini haio nwng je demotivate feel wngwi tongo. Means tamba complain khaiwi tongo. Je gana gini ni borok, je team tongo, borokno complain khaiwi tongo. Sak sakno bophro doubt na, jephro no buino blame khainai, buino complain khainai. Aphro no sak sakno doubt nai ani start wngwi phaio. Buino complain khaimai bwswk bo hama hai wng tong. Tabok nije sak sakno question swnglaha, ani mistake tamo bo? Bahai feeling phai khna, ang teibo swrwngani nang tong kho. Teibo ang upgrade ano sak sakno khaini nang tong kho. Hai se clear khe siwi phai. Haini bagwino nije sak sakno teibo upgrade ma khainai kho. Nije sak sakni personal development no teibo upgrade ma khainai kho. Je dunia o kainwi tongo, kaisa khe ni infotainment, tei kaisa khe ni entertainment. Tabuk nai ni di sak sak no, infotainment no de important rw kuk, na entertainment no de important rwjak kuk tong, indirectly khe. Nai ni di sak sak no. O jaga ro belai no develop khaini nang tongo. Belai no conversation khaini phoro belai no nang tongo. Communication kaham khaini bagwi belai no khwnawani nang tongo. Chwng boyo swijak poraiwi no ma tongo. 80% khwnadi, 20% sadi. But sak sakno nai di, bo mahai wngwi thang tong. Haini bagwi no nwng tabok swrwngmani bagwi nwng training to o nwng nai si tongo. Boni loge loge o, o books rokno nwng poraiwi nai di. Sak sakno upgrade khaini bagwi. But one condition, porai simi no ta tong di. Apply bo chwng ma khainai. Apply bo nwng ma khainai. Nwng jephru apply khainai, aphuru si nwng rwngnai. Tani hwnkha hwnkhe no, tabuk romkha nwng gari chaloknani rwngya kho. Tabuk ang nono sala ha, gari bahai khe chaloknai. Gear phai di, clutch romwi, brake rom di, lama hamya phai khe, turning phai khe no handle koi rw di. Bo hai khe nono tabuk ang sawi rwla ha. Clear khe gari ni bahai khe chaloknai no twiwi. Nwng chalok manai de, nwng gari rwngya kho hwnkha hwnkhe. No, chalok manya. Nwng jephuru nwng gari o kasawi nwng chalokmani chengnai, aphuru se nwng gari chalokmani swrwngnai. Aphuru se nwng rwngnai. Hani mani omo same to same. Nwng boyo porewo, nwng training nawi tongo. Omo hai video, infotainment nwng naiwi tongo. Sak sago apply khaini nangnai. Keno o apply khaini bagwi apply khaisidi. Gana aswkno malai lainai next video o. Tei khusi khe tongdi, hamjakmung bagwi tongdi, tei jephru no swrwngwi no tongdi. Bye bye.